BJP a-party pen ke Amarsing Tisso aphansi ticket pilo pusi nelitum arjulong. Aso kotha nangliphan pen neli puji ason ke alangliphan ke dopik. Athe chinilo Karbi Anglong arat ta. Alangliphan kangvai ke lake hedi. Mo by chance hedi, by chance alam dono ke. Kehai ke lake APHLC kehai pu pusi nelitum ning theklonglo lake kadokave arat ta chinilo. Seme alangli, kopine alangtum kechonghu pen, ragging pen, kechephai thudetlo pulote, alangliphan tangka puthot kepakarap sonji aphan. Puthot Karbi Anglong akemang kepechunchedetji aphansi la Bongo Sena RSS atum ke alangliphan kangvai pinong lake. Karbi Anglong kepejokji aphan le alangliphan kangvai kali. Lapen nelitum kachini ateng pulo tangte non thu Amarsing Tisso ke lake kerem ta langmepik kenji. Athema rat chinilo. Alangli ke corruption kethe nai a-EM lo. Langdam pulo alangli revenue in charge ke di. Revenue in charge alangli longlok pen Karbi akhei atum quota longle pen. La corruption kalilang ma. Neli methang mata patta longlelang, chiklo jon phli bak dolo. Pending, lake neli kelo. Penang an atum, Anglong arat atum an ke patta longle. Laso patta kelongle pen apotsi non hala, koson solar project along ta di. Patta kepipe pen joksi dak solar project, kelo, Borjan homosti lo pu. 18,000 bighas ke patta kave pen ajoksi non la compensation kipi pu ta atum longledetlo. Oh, lahelo, apatta ke alangtum mama non pilap ne chinilo. Lasi patta kipipe pen apot Karbi Anglong arat ke alangliphan ke ning dokdelo. Athe kedo adim alongle si patta pipe pulote akaprek akam la alangli klem theklang ma. Di? Bihek akam jongsi klem pame thekthe pulote akethe akam klem thekthe. Ke longle apatta kipi ke kejoi nai akam lo council pen ke. Di, anke Hemprek alangli pejo palong thekji ma. Sixth Schedule along ateng alangli kam klem thekji ma. Hem MP halo, parliament lo, parliament along dunsi Hemprek kehangdun nangji abang. Aron ateng pen, choklim pen kehangdun nangji abang. Sixth Schedule aron pen, India ahongbidhan aron pen, alangli hongbidhan thekthe, Sixth Schedule thekthe, nelitum chini ateng pulote. La poisa corruption thekchot, poisa corruption thekchot aphansi alangli pilo. Lasi nelitum chini ateng pulote alangli ke non adhu ke rat reject ko lapen alangli kalang. Four lane kevang pen apot aning arong pilo alangli atum ke. Oh, la non four lane along kedun hedi. Karbi atum alongle an kepon jap. Di 80% a Karbi atum four lane atangka longde. Choklim pen longde. Nangtum arju tame. Komane he, komane alongle hem pon dak do. Komane hem ke thengpi pon do. Laso aksi dopik. Seta longle. Atum kechibong, arlo pen kechibong, kechibong. Case ta, non ta High Court do, Supreme Court do ke alangtum an. Oh, muthe alangtum tangka do pusi bangti bangti cholang latum. Hala, pine ukil atum aphan. Lasi non alangtum power julote, lahei apot chingok nai lake ahok lang. Lasi central scheme pen akal ke di. Lasi lahei pen apotsi rat ke aning dokdelo lapen ke. Alangli homosti ke nam yang ke Singhason pu di. Singhason homosti nangtum lut noti. Alangli ningkan kep lo ke EM kemantang. Tovar amatsi avelo, school amatsi avelo, nang rong do mare ke tintelo Singhason ke lake. Isi koson apyo, forest pusi dak nangtum tinji. Lapuson homosti si alangli ke kedo. Anta alangli ke ningkan kep lo EM keman. Lahelo ma. Lasi amethang homosti jongsi chelang pameme pute Karbi Anglong angkang ke kosonsi alangli chelang thekpo. Lapotsi non ani adhui ke alangliphan kalilo lake, BJP aphan ke lake Karbi Anglong pen ke reject lo lake. Lasi nelitum APHLC pen ke lake nelitum kachini ateng pute nelitum hai bigi pusi nelitum ning chethe. Lasi hailo pute lake Karbi Anglong lake ning karong ning dokpo lake ning kangsam. Kehai arni pen amatsi Hemprek kepelongji aphan kam klemphitpo. Lapen alangli ningkan pho angbongsi Hemprek kepelongvekpo pusi rat athengno lapen media athengno tame lamchak chipilo. Halabangso alamchak ke thirkluk alamchak. Lasi Karbi Anglong arat ta pini ke ning arong prolo lason asong janang keklem pen apot. Lasi non adihu ke J I Kathar kepehai vekji aphansi nelitum ta dode sangse kam klemlo. Lapen Sixth Schedule tame kepangtangji aphansi alangli pen non kam klemlo. Lake non chot kalilo lake sar ke arding piklo Sixth Schedule along kethan ke lake non hailo pulo tangte aron ateng pen keche aso aphan voter list pen amen kangthan pen chenglok asontin tame Sixth Schedule aron ateng si kam klempo lapen ke longle aron anta Sixth Schedule aron ateng si klemthip pithirthippo lapen adui ahoi border an tame pithirthip alang akam alangli klempo pusi alangli lamchak chipilo parnisi. Lapen ke dak local ariso ejang aphansi sakuri pen chenglok, contract akam pen chenglok asontin tame local ariso ejang aphansi alangli pilap pusi lamchak chipilo. Lapen lason athaksi koson apyo contractor atum aphan non ke bill pipe ke di BJP atum ke bill kipi pen ajok itum Karbi a-contractor atum ke contractor atum sungpik hangjanglo. Inglong akhei a-contractor atum sungpik hangjanglo. Akrul akrul kang bahan pilap hala bang pi-un sitame la lakh thomkep, lakh thomkep, 1 crore toho, lakh thomkep toho lason a-bill ke atum pi-un-e. Kata hala bang angtan kevang a-Bihari atum aphan Angtan ke Bongali atum ke crore crore tangka, 100 crore to ho, 50 crore to ho lahai a-bill nangpi-un latum. Seta ladak local atum aphan di la 50 lakh to ho, 20 lakh, 30 lakh a-contractor atum aphan ke bill masi pi-un-e. Kopi apot lake, lake itum akhei aphan nangkelang rok kailang ma. Lasi lapuson alanglitum tangka kepethe rong pen apot local amei atum sung tikhangjanglo, lasi non APHLC party pen J I Kathar si hailo pulo tangte contract a-bill do-an ta apor ateng si pilapji pusi alangli lamchak chipilo. La good news abang ke. Pen dak local atum si pilai pusi alangli lamchak chipilo. Howraghat LA dampo, Mahamaya ta burpo, Korkanthi burpo, lapen ke Phuloni burpo, lapen ke Langhin ta burpo, lapen ke Langpher ta atum burpo. Pini ke dak Howraghat LA abang ke petangdetji aphansi itum sai kedengkot. Lasi through social media ahoi pen Karbi Anglong arat aphan kachiningri kangtung. Adusi ke lahelo, non kevangji March achiklo tarik 20, APHLC pen mega rally doji. Halabangso rally ke lake Hemprek a-rally. Lapen ke Sixth Schedule kepangtang a-rally. Lasi Hemprek kenangji pu a-Karbi akhei an, Inglong akhei an ke labangso a-rally ahut nangchetongdunlap nangji. Lasi labangso arni si sen dak Assam sorkar lapen ke central atum aphan tame itum chepaklang nangpo, je Karbi Anglong arat ke Hemprek nangvekji. Pen Sixth Schedule rong ateng pen kam klem long nangvekji pu labangso angthek ke itum armu tame chepaklang nangpo laso. Lasi song chibung ne, dhorom chibung nangnelo, itum halabangso arni ke Hemprek kenangji a-Karbi an ke vanglap nangpo, Hemprek kenangji pu Inglong akhei an ke vanglap nangpo. Lahelo itum social media ahoi pen rat aphan kachiningri kangtung. Lahelo.